Tja, Lüüd, Wiehnachten is dat Fest von de Leev un wat höört ok dorto? Lustig to sien. Un Kinnermund höört sik ok ümmer goot an. Un mi is dor wat passeert, bün nülich na Huus kamen. Dor kaam mien lütten Jung an un seggt: „Du Papa, Papa, ik will di mal wat vertellen.“ Ik segg: „Wat hest du denn, mien Jung?“ „Papa, Papa, du, den Wiehnachtsmann, den gifft dat nich.“ Ik segg: „Wat? Worüm dat denn nich?“ „Nee, ik bün baven op 'n Bodden west un heff in de een Eck, heff ik den ganzen Krempel von Wiehnachtsmann funnen.“ „Ja“, segg ik to em, „du, dor snacken wi noch över. Un eens will ik di noch seggen.“ Ik segg: „Wat hest du denn nu noch?“ „Du, den Oosterhasen gifft dat ok nich.“ Ik segg: „Woans kümmst du denn dorop?“ „Na ja, in de anner Eck von den Bodden, dor stünn de ganze annere Kraam von Oosterhasen.“ Ik segg: „Ja, kumm, laat uns doch mal ganz in Roh översnacken. Un Papa, eens segg ik di noch. De Kinner, de bringt ok nich de Adelboor. De warrn geboren. Un den Bohrer, den finn ik ok noch.“